Desde que tengo memoria me fascina el mar, lleno de formas de vida tan extrañas y hermosas que parecen ficticias. Sus misteriosas criaturas me llamaron la atención desde que era pequeña. Qué diferentes son a los animales que conocemos. Y entonces empecé a bucear. Muchos creen que las gorgonias, los corales y esponjas son plantas, pero en realidad son la expresión más simple y antigua del mundo animal. Cada criatura que lo habita forma parte de un relato que se remonta a miles de millones de años. Pero, ¿cómo pasamos de esos comienzos a la increíble diversidad de vida que vemos hoy? Parte de la respuesta se reduce a una secuencia de letras, las bases nitrogenadas que revelan la identidad de cada ser. Es aquí donde empieza nuestra historia. Quise saber qué nos cuenta el código de la vida estudiando el ADN mitocondrial. Transmitido solo por vía materna, es un mensaje que se conserva a través de los tiempos, revelando la identidad de las especies. Cada especie en la Tierra tiene una Eva mitocondrial, un linaje único de una madre ancestral. Y aquí es donde mi viaje tomó un giro. Es entonces cuando decidí estudiar la vida de una forma inusual, a través del arte. El código, largo y complejo, cuenta una historia que hoy hemos traducido en música. El proceso comienza con una serie de algoritmos que transforman la secuencia de la vida en una partitura, permitiéndonos experimentar la vida marina a través de la ciencia y el arte. Mientras observas, escucha con atención esta melodía que refleja lo misterioso del mar. Captura la esencia del Mediterráneo y nos recuerda que no es solo nuestro pasado, es nuestro futuro. Una melodía que nos llama a comprender y cuidar la riqueza de la vida, la belleza del mar.